Andiamo avanti subito, dai, no, no, no. Oh! Ma chi fai? Ma cosa fai? Oh, vezzo lo vai bene. Ma cos'è? Ma che fa? Non sai bene quando tagliano i capelli s'appoiano? Guarda dove ti appoggi. Sono parru, sono chiere, sono parrucchiere e sono qui per rifarti il look! Oh, chi è? Ma chi vuoi sta casa? Ma mi facissi scantare, saltavo nta l'aria. Tu immagina mia mugghieri appena adduma la luci. Pam! Ma finisci, guarda, fammi i capelli, dai. Vabbè, ma levami davanti, mi interessa. Vieni qua che ti faccio i capelli. A me i capelli me li fai extreme, comunque. Sì, affonda le tue natiche, baby. Non ne ho natiche. Ti metto questa cosa pitonata che a te ti chiamano la regina. Regina di chi? Di serpienti. Ma finiscila, finisci. Sta settimana travagghiamu tutta la settimana, pure lunedì, fammi stiracchiare anticchia. Ma che non ti puoi stiracchiare dall'altra parte? Oh, vezzo lo vai bene. Ho capito. Stai calmo, non ti preoccupare che ti faccio la barbetta. Oh, ma che mi stai mettendo un termometro? Finisci. Che? Che? Fatti cuntrollari stu neu comu mi piaci. Ma che cosa? Dai, sensibili, chi vuoi? Ma che è la sonda? Comunque, compare. Sì. Ora che siamo in confidenza, ti saluta me cucina. Quale? Maddalena. Quale? Maddalena u vignetu. Ma picchì la chiamanu u vignetu? Picchì un si lava mai a facci e ogni vota nall'occhi ci spunta lu grappu di racina così sta puittata. Boh! Un po' capire quando chianci pari Chardonnay. Che schifo! Comunque, compare, non sono qui per parlare di mio cugino Vigneto, ma per farti il look, quindi se dice metta la base. Ok. You've been hit by, you've been hit by a smooth criminal. Questo look l'ho chiamato "Non arrivo a fine mese". Ma questa è una candela! E picchì un mi tagghi la luci? Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any